Jasmine. Hello, Jasmine. Hello, Jasmine. Hello, Jasmine. Hello, hello, hello. And we gonna bet so Rachel. Period. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba. Yine ben geldim. Bu şey. Hello Jasmine. Bu şey ne? Yine arkası gördüğünüz gibi farklı bir arka plan. Taşınma arifesi. Bunu daha önce söylemiştim. Ki şey diyenler olmuş Instagram'dan. Mika 7 aydır taşınıyorsun. Ben anlamadım 7 aydır nerede taşınıyorum. Çocuklar sanırım siz de izlemekten şizofren oldunuz. Ay burayı bipleyeyim şimdi. Biliyorsunuz ki hiçbir insanla aramı bozmak istemiyorum. Daha sonradan bilmiyorum dost olabiliriz sonuçta. Neden ara bozayım ki? Etme bulma dünyası. Ya arkamda güzel bir çiçek var. Hoş bir mirror var. Dolaplar var. Dolaplarım. Ve sahur için özel yapmış olduğum makyajım var. Bugün ne konuşacağız? Bugün tabii ki benden iki şey istiyordunuz. Biri pusim. Biri pusimde. İkincisi de Mika tırnakları nasıl bir haftada bu kadar hızlı uzuyor? İşte Mika tırnaklarını bir anda nasıl bu kadar kısaltabiliyorsun? Bazıları takma mı takıyorsun? Hayır, real for real tatlım. Yani gerçek tırnaklarım şöyle göstereyim. Oh my god, period. Yani bugün tırnaklarım hakkında konuşacağız. Öncelikle şu tırnaklarımdaki ojeyi söyleyeyim çünkü eminim %90 dün canlı yayında da canlı yayın açtı ne oluyor? Kız götümde bir zelzele. Dün canlı yayın açtığımda da 1000 kere soran olmuştu. Aa işte elindeki ojenin rengi ne? What is this color? Dediklerinde ben de hemen şak diye çıkartıp göstermiştim. Şaka maka bu Golden Rose'un şu serisi. 304 numarası. Golden Rose'un makyaj malzemelerinin hiçbirini sevmiyorum. Kusura bakmasınlar. Hele o iğrenç terakotalarından bahsetmiyorum. Sürdüğünüzde burası Suriye sınırı çukuru gibi olan iğrenç şeylerden. Ya makyaj malzemelerini sevmiyorum ama Allah var ki şeyde çok iyiler. Oje'de çok iyi marka. Ojelerine bayılıyorum. Bir yandan da tabii ki geçen hafta tarifini vermiş olduğum ve hepinizin deli gibi köpek gibi içtiği çılgınlar gibi içmiş olduğu Mika çayımı içiyorum. Bir dakika bunu nereye koyayım? İçindeki şeyleri çıkartayım. Ama şimdi her şeyi koyduğum şeye bak. Geçen haftaki tarifini vermiş olduğum ve deliler gibi hayran olduğunuz Mika çayım. Ama bira bardağında farklı ikilem. Mika çayımı da içeyim. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Geçen hafta vermiş olduğum çay tarifine bayıldınız. Ki emindim. Ve çoğunuz denemiş altına. Evet ben denedim. Cidden işe yaradı falan filan. Evet 5 kiloya yakın verdiriyor tek gecede içiyorsanız. Yani bu çayı içip sonuç alamayan ben sanmıyorum olacağını. Malzemeleri zaten videoda vardı. Şimdi bu videoyu izleyip diğer videoya bakmayıp o çay da ne diyen olacaktır. Kanalımda gidip çayın tarifini bulabilirsiniz. O da 10 dakikalık mı video ne? Bunun gibi olacak yani. Çay tarifinden sonra tabii ki en çok sorduğunuz şey Instagram'da bir hikaye paylaşmıştım. İşte ne çekmemi istiyorsunuz falan demiştim. Ki bundan önce de zaten canlı yayınlarda ikide bir geliyordu az önce söylediğim gibi. Niye ikide bir açıklama yapıyorum? It's not period. Sonra işte dediler Mika tırnak. Bir de on binlerce kez istediğiniz ev turu videosu var. Susun artık. Çekeceğim. Evi bir tamamlayayım. Mesela yarın boyacı gelecek. Şimdi bütün odaları boyattıracağım. Ev boyama, günlük vlog gibi bir şey çekmeyi düşünüyorum. Eminim siz de seveceksiniz. Bir yandan da dediğim gibi Mika çayımı içeceğiz. Bir yandan da tırnaklarınızı nasıl bir haftada 3-4 santim yapabileceğinizi öğreteceğim. Bir şey fark ettim. Hani bir şeyleri anlatıyorum ya falan tarif veriyorum falan okey. Ama elim kolum boş olduğu için sürekli şöyleyim. Bu da hangi şeyden kaldıysa. Şeyden neyden denir. Çayı içiyorum arada da şimdi sahur olduğu için kusura bakmayın. Zayıflama çayının da makarna yemek ayrı bir şey. Makarna getirdim. Makarna yiyeceğim.
O yüzden dedim ki hazır videoda bunu anlatıyorken, yani tırnaklarımı nasıl bir haftada 3-4 santim yapıyorum. Sonra canım sıkınca kesiyorum. Keyfimin kahyası gibi tırnaklarımı kullanıyorum. Asla kırılmadan bu şeyi asla kaçırmam. Ayrıntıya. Ben de dedim ki işte yanında makarna yiyeyim. Yani mukbang tarzı gibi bir şey olsun. Ayrıyeten de anlatayım dedim. Şimdi öncelikle anlatmaya başlayayım. Birincisi şöyle, bu söylediğim şey şöyle, geçenki verdiğim Mika çayı gibi, o yani gecede 5 kilo verdiğim tane çay gibi bir tarif veya kür değil. Aslında daha da kolay, daha da böyle soft, daha da günlük yapabileceğiniz bir şey. Bir hafta boyunca bu dediklerimi yaparsanız tırnaklarınız 3 santim boyunca uzamış ve asla kırılmıyor olacak. Bunu sakın unutmayın. Tırnağı aşırı takmıştım çünkü protez uzun tırnakları kullanamıyorum. Ya kullanamıyorum şöyle. Aslında kullanıyorum. Ama anlarsınız ya, işte düşüyor, kırılıyor, çıkıyor veya işte kullanması zor bence ve hiç hijyenik değil. En son biliyorsunuz işte protez tırnaktan kanser olan bir ünlü vardı falan deyip buradan şeye bağlıyormuşum ama asla sağlıklı değil. Protez tırnak kullanmak zor gibime geliyor ve ne gerek var diyorum ya. Her ay değiştirmeni. Onun yerine kendi doğal tırnağınızı kullanın ve şekil verin. Bu kadar kolay. Şimdi birinci 4 tane basit kural var ve 4 tane uygulamamız günlük gereken şey var. Bir tanesi günlük değil. Şimdi birincisi şu. Sıcak su ve nemlendiricili bir sabunla her gün ellerinizi iyice yıkıyorsunuz. Ya böyle günde yani 3 kere, 4 kere istediğin kadar çoğaltabilirsin ama illaki 3 kere yıkayın. Sıcak su ve nemlendiricili bir sabunla ellerinizi iyice yıkayın, yani tırnaklarınıza gelecek şekilde. Nemlendiricili bir sabun ne olabilir diyorsanız, ben şu Dove'un sabunlarını kullanıyorum. Hem nemlendiricili hem de bence aşırı iyi kokuyor deyip bir ısırıyormuşum sabunu. Sağ kulağımda bir hazin çınlama. Beni kim konuşuyor? What the kahve? Yani kesinlikle nemlendiricili bir sabunla ve sıcak suyla böyle sürekli yıkamanız gerek. Birazdan da makarnamı. Bu birinciydi. Ne yapıyorsunuz? Nemlendiricili bir sabunla ve sıcak suyla ellerinizi yıkadınız. Daha sonraki adım, bu hepinize biraz saçma gelebilir ama ben böyle bunu nasıl fark ettim derseniz, makyajımı her türlü yıkadığımda fark ettim. Makyajım mesela günlük her gün makyaj temizliyoruz biz. Makyajımı temizlerken yüz temizleyicimin tırnaklarımın uzamasına neden olduğunu fark ettim. Ne yaptım? Bir yüz temizleyicisi aldım ve tırnaklarımı bu nemlendiricili sabunla yıkarken bu yüz temizleyicisiyle de yıkadım. Bunu bir kere yapabilirsiniz. Sabun gibi sürekli yıkamanıza gerek yok. Yüz temizleyicisi olarak hemen şunu bir dakika. Yüz temizleyicisi olarak şunu, Nivea'nın şöyle Aqua diye bir yüz temizleyicisi var. Ben yüzüm içinde, tırnak içinde bunu kullanıyorum. Rahat, bayağıdır bir kaçıncı sınıf? 11. sınıftan beri de bu yüz temizleyicisini kullanıyorum. Yani fiyatı uçtu son zamanlarda ama eskiden o kadar pahalı değil de gayet de uygun alabilirsiniz. Hello Jasmine. Güzelce o nemlendiricili sabun ve sıcak suyla yıkadın. Hop geldin. Bu yüz temizleyicisinin tırnaklarına gelecek şekilde en çok da bir güzel sıcak suyla yıkadın. Bu iki adımı asla unutmayın. Bu yıkama evresinde bu ikisi çok önemli. Daha sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Vazelin. Tırnaklarınızı yıkadınız nemlendiricili bir sabunla, nemlendiricili değil normal bir yüz temizleyicisiyle, Aqua Sensation. Şundan dolayı uzatıyor olabilir. Nedenini bilmiyorum. Ama burada eğer kimya okuyan biri varsa açıklasın bize. Şu parçacıklardan olduğunu düşünüyorum ben tırnak uzatmasının nedenini. O çok önemli. Onu sakın unutmayın. Dediğim gibi yüz temizleyicileri bir şekilde bence tırnak uzatıyorlar. Ki zaten gördüğünüz gibi ben yüz temizleyicisiyle yıkıyorum tırnaklarımı sürekli günlük. O yüzden belki de bir haftada böyle 3-4 santim boyuna gelebiliyorlar. Şimdi diyeceksin ki işte Mika bir aydır senin tırnakların böyle. Çünkü sürekli kesiyorum. Neden kesiyorum? Çünkü kullandıkça biliyorsunuz ki tırnaklar hasar görüyor, kırılabilir. Zaten sürekli uzuyor. Kesiyorum, törpülüyorum, kesiyorum, törpülüyorum. Yani sürekli istediğim boya getirebiliyorum. Sonra yüz temizleyicisiyle nemlendirici sabununuzla yıkadınız. Vazelinizi aldınız. Az önce söylediğim gibi. Vazelin şuraya fotoğrafını koyuyorum. Ben bu vazelini kullanıyorum. Klasik, bence her yerde bulabilirsiniz.
Fiyatı da en fazla bilmiyorum. En son 17 miydi? 7 miydi? Öyle 7'li bir şey hatırlıyorum ama Vaselin'in şu anki fiyat hakkında hiçbir fikrim yok. Ya birkaç kişi Vaselin çok kötü. Bir tane çocuk vardı bilmiyorum, cilt bakımıyla ilgili videolar çekiyordu. Da Vaselin çok kötü, kullanmayı falan diyordu da ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Em, Bence işe yarar. Yüzüne vazelin inşallah kimse sürmüyordur diye düşünüyorum. Yani vazelin aşırı yağlı bir şey. Yani sivilceden sıçıyorsunuzdur arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hello Jasmine. Şimdi Hello Jasmine olayına takılacaksınız. Hello Jasmine olayı böyle, biliyorum, ağzıma takıldı. İkide bir sürekli böyle şey diyorum. Ezan okuyor, ben böyle Hello Jasmine. Annemlerle ciddi şey konuşuyoruz. Annemden böyle Hello Jasmine. Annem diyor ki artık yeter, bunu duymak istemiyorum. Dostlarımı arıyorum. Dostlarım ama kankalarım değil aslında. Yoldaşlarımı arıyorum. Bana diyorlar ki Hello Jasmine söylemeyi keser. Ve McBain videosu olduğunu unutmayalım bunu. İkisi bir arada diye. Neyse işte vazelini ne yapıyorsunuz? Tırnaklarınıza böyle yavaş yavaş oturup, yani oturuyorsunuz, ellerinizi falan yıkadınız dediğim şeylerle vazelinizi hem tırnak içine hem de tırnak dışına gelecek şekilde iyicene sürüyorsunuz bütün tırnaklarınıza. Sürdünüz bütün elinize, sürdünüz. O vazelin kurudu. Bu üçünü yapıyorsunuz bir haftada her gün. Bunu sakın unutmayın. Her gün nemlendiricili bir sabunla yıkayacaksınız. Her gün bir yüz temizleyicisiyle yıkayacaksınız tırnaklarınızı ve her gün oturup tırnaklarınıza teker teker vazelini süreceksiniz. Hem içi hem dışına gelecek şekilde. İstediğiniz boyuta kadar bunu devam ettireceksiniz. Sonra vazelin kuruyor gün içinde. Akşam istersen yatmadan önce. Niye yatmadan önce tırnak törpüleyelim, onu da anlamış değilim. Tırnaklarınızı iyice törpülüyorsunuz. Törpüleme şekli de şöyle. Önce şu yanını şöyle, sonra şu yanını böyle iyice törpüleyin. Törpüleme olayı şöyle. Törpülemeyi yapıyorsanız tırnaklarınız daha da güçlü oluyor ve kırılması daha da imkansız oluyor. Çünkü tırnağımızı eğer törpülemediğimizde şuralar yumuşak kalmış oluyor vazelini falan sürdüğümüzde. Sonra ne oluyor? Oraya sokuyoruz, buraya sokuyoruz. Pat yani. O yüzden törpü orayı iyice sertleştiriyor ve dayanıklı kalmasını sağlıyor. Ya bu dediğim 4 adımı, 4 adım mı? Dur. Bir, sabunla yıka. 2, yüz temizleyici. Yüz temizleyicisiyle temizle. 3, vazelinle. Evet, 4 adım saydım, onayladım. Alman jinekologlar tarafından denendi ve onaylandı diye. Bu 4 adımdan sonra artık tırnaklarınız hızlı bir şekilde uzamaya başlıyor. Yani bu benim bulduğum doğal bir yöntem. Ayrıca asla böyle ultra bir para çıkmayacak bir yöntem cebinizden. Bir tane mesela şeyin yanında falan böyle satılan Trendyol'da tırnak uzatma şeyleri var. Ha ben ne gerek var? En son 70 lira mıydı neydi fiyatı? Ben sakın bir salak yapmayın. Tırnak uzatma kürü yapmışlar. Kutuda onu satıyorlar. Ya tırnağını uzatmak için niye bir insan kürü alır onu da anlamış değilim. Böyle bu dediklerimi yapın. Bak bunu da net söylüyorum. O Mika çayı gibi. Yani. Hello Jasmine. Mika çayı gibi. Bundan da net verim alacaksınız. Bir haftada tırnaklarınız uzayacak ve bana story atacaksınız. Bak kanıtı burada. Bak tırnağımı görüyor musun? Hepsi benim gerçek kendi tırnaklarım. Tırnaklarım böyle, tırnaklarınız bir haftada uzuyor. Çok da sağlıklı oluyorlar. Yani kısacası her günkü gibi hem güzel hem sağlıklı hem fresh Alman jinekologlar tarafından onaylanmış bir sır verdim size. Bunu neden çektim? Aslında çekmeyi düşünmüyordum. Çünkü beni sevenler dışında sevmeyen insanlar da izleyecek ve onların da böyle güzel tırnaklar olacak. What the fuck? Ne demek oluyor? Bana rakip çıktı demek oluyor. Ama olsun, size değer. Bu tırnaklar hakkındaki sırrımı size söylemiş oldum. Yani ben tırnaklarıma bunu yapıyorum ve bir haftada 3-4 santim boyunu buluyorlar. Yani şu boyu. Daha fazla uzun olmasını sevmiyorum ben. Böyle bazı şeyler yaparken şey oluyor. Makyajdır, işte resimdir falan. Kalem tutamıyorum bazen upuzun olunca. Gitar çalamıyorum bilmem ne. O yüzden daha da fazla uzunu sevmiyorum. Ben her hafta o uzama evresinden sonra tık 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 kesiyorum. Ama yine bu boyda net tutuyorum. Yani sürekli yenisi çıkmış oluyor. Çünkü hızlı uzatabiliyoruz. Kısacası bu dediklerimi yaparsanız arkadaşlar bir haftada 3-4 santim tırnaklarınız olmuş olacak.
Size böyle tatlı spring bir bilgi vermiş oldum. Ve kesinlikle onaylanmış bir bilgi. Diğer videoda dediğim gibi işe yaramazsa gelip kolaylıkla DM'den ağzıma sıçabilirsiniz. Cevap vermeyeyim, Allah bilir orası. Burnumdaki highlight'ın parlaklığına bak. Makyajı nasıl? Sahur özel bir makyaj yaptım. Baksanıza tırnaklarımla şeyimin uyumuna. Şeyimin ama. Makyajın. Tırnaklarımı böyle yakından göstereyim. Hello Jasmine. Ya bunu yapın. Duyduğuma göre dayanamayıp tırnaklarını yiyen arkadaşlar varmış. Bana bir tane mesaj geldi. Yana fotoğrafını koyarım. Ama ifşalamasam mı? Boş ver, mesajın fotoğrafını koyarım. Kız mesaj şey yazmış. Mika, Allah'ını seviyorsan yardım et. İşte dayanamıyorum bilmem ne. Ben de bir derdi var sandım. Kalktım cevap verdim. Dedim tatlım ne oldu? Mika dedi böyle böyle, ben dedi bir kere dayanamadım. Uzattım bütün tırnaklarımı yedim dedi. Üzgünüm ki bu verdiğim kür tırnaklarınızı yemeye işe yarayacağını sanmıyorum. Yani verdiğim çayın da tırnak yemenizi engelleyeceğini sanmıyorum. Ama arkadaşlar tırnağınızı yemeyin. Veya dediğim gibi bu vereceğim kür bir haftada bir tırnağınızı uzatacak için bir hafta yiyin, öteki hafta yemeyin, zaten uzamış olacak. Yani yapmayın böyle şeyler, durun artık. Beyaz tırnağı yiyen arkadaşlar vardı. Yani el tırnağı okey. Hadi kabul ettim, psikolojim bozuk da ayak tırnağına geçince artık bilemiyorum, darbeler olmuş olmasın. Yani arkadaşlarımdan da var ayak fetişçisi, ayak koklayıcısı, ayak yalayıcısı. Arkadaşım bir kere babası yakalamış. Telefonda erkek arkadaşıyla konuşurken çocuk buna ayağını yalarım diyormuş. Kız da demiş ki ayağımı yalarsın ha aşkım canım. Böyle şeylerden nasıl etkileniyorsanız onu da anlamadım. Yani bir çocuk gelip ay işte bir Sinem diyelim. Sinem aşkım ayaklarımı yalayacağım çok güzel. Ayaklarını yalayacağım falan dediğinde yani bu iş nasıl bir şey ben anlamadım. Yani flört ediyorken ayağınızı yalıyorsa evlendikten sonra bilemiyorum o ayağı ne olur. Ay sesin. Yani kısacası şaka makasıyla böyle samimi tatlı bir sırrımı paylaştım. Sırrımı ama. Samimi tatlı bir video hazırladım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu aralar izlenmelerime bakıyorum, gayet iyi izliyorsunuz. O çay videosu 2 günde 1.500 mi ne oldu bilmiyorum. Ama aboneye bak. O yüzden vicdanı olan, Allah'ın adını bilen şaka yapıyorum. Aşağı gidip beğen butonuna ve abone ol butonuna basmayı unutmasın. Sizi aşırı seviyorum arkadaşlar. Beni komaya sokuyorsunuz. Yalak YouTuber yaptıysam da. Yalak kelimesini. Yani YouTuber yaptıysam da. Kısacası Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü Instagram'dan birçok şeyin böyle şeylerini alıyorum. Tırnak videosu da aynı şekilde Instagram'dan çıktı. Haberiniz olmaz. Instagram'da da bazı böyle küçük küçük şeyler paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Şimdi bana good night forever. Size hayırlı hayatlar, mutlu şeyler, mükemmel tırnaklar diliyorum. Ve videoyu burada kapatıyorum. Hello Jasmine.